matam nangbu tapna chatluba thainei punsida halaroi ko hauchiksu thaina oikidoini nangna khongjel yang laga aigi pukning akang bathawai pandaba basakta aina sukyamna risi karigino khangde ado thawai panda balaina sine satin sine ani se punchalaga ahingbam dio hele nongloi cholamani manana khalo yani kamdauri sumlei ai nongona yam lan loru re ai se anaba yengda soidre so hingmada di soiru re punsi ani khainarani se nang oiro punsi ani khainarani mikupsi minna pa ubuyaba ningsingba pot amata thamna roise mina udaba wakhal sithi isaisana thamsinarse nungsi tha khau haurani awabage